raskrice. Orivoj. 110, 120. Orivoj. Orivoj. Ne bude jesti govno. Gospod, govorit ćeš tako. Moj, brate, kar je crklo mi kvačilo, crkla mi korpu. Ocrkat će ti sve. Vidiš kako šaltaš. Olako jebem ti majku. Orivoj. 170. Orivoj. Pa pola konje će te rizla majku ti ludaču. 180. Sad 5 uje. 190. Majku, jebe mi kad govori ti šta. 193. 200. Polako čoveče mora da kočiš dolje, izginut ćemo u nadvožnjaku, jebem ti majku ti, jebem blesavu pičku. I šta se ono kaže na dan Uskrse? Koji je to pozdrav dan brana? Vajskrs. Kako? Vajskrs kreste i krajstvo onaj Uskrs. I vajstina se radi. Živ izdav bio, čega da sakrim ovo jebem ti ženo majku Bogu. Bog ti blagoslovio, današnji dan nek bude sasrećo. Dabo da teklo mnogo podlatka. Sakupljate sijeno? Da. Kako ide posao, evo lijepo vrijeme? Ide jebi ga, ide dobro. Malo pala kiša sad ovo, pa sad ide. Dobro, kiše treba za drugo. A jebi ga za sijeno. Promaklo. Ajde ponovo ću, nemoj vikati jebi ga. Promaklo. Čekaj. Promaklo. Recite nam prvo ime i prezime. Pero Mikić. Pero, kakva je za vaše domaćinstvo ova sezona? Evo, uveliko se radi u selu, sakupljate sijeno. Jebi ga. Kakva je godina dobra. Svi prijavljeni na burzi ne može dobiti posao. A šta je on po struci? Po struci je Rom isto koji i ja. Šta očekujete kako će grad da obeleži godišnjicu Milanskog edikta? To me mnogo boli patka za to. Ovo je jedan svečarski trenutak. Ova se stranka rodila u ognju najgorih tendencija koje su eskalirale. Cutting, make sure the saw is running at full side of your chainsaw. Make sure you grip the handle and the throttle. Smeškajmo se uz leba. Smeškajmo se. Jedi domaći leb. Kako biste rešili problem pasa lutalica? Da se pokupe, da se oderu, Kinezi da prerade kožu i da se smirimo, da se otkačimo njih. A zar nije to malo surovo? Nije surovo, oni neka ih deru fino, nežno. Neki udare opijom, prijatno. A few moments later. What the fuck is going on? Ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. Tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno. Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first... Zbog tebe je da patim ovdje. Ovdje zbog tebe da patim. Što primaš socijalnu i tuđu negu, sedem ti su njih. U 11 Pa celo večer krvljak, plač. Šta sam jeo, ben ti pa milju pić. Celo večer krvljak, A šta sam jeo, ne da ti... Round 1, fight! Lupavu ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Fatality! Princ asfalta, Ivan Mitović Bidra Kus. Danas je avgust, naravno, avgust 7.
Pajte sad sa cigarom. Dobar dan, Jelena. Ej. Mislite da mi blokirate put? Ovo je oduševljena sam ovim šamponom. Ovo nije trebalo da se desi. Ovo nije trebalo da se desi.